Dyma Lisa Jane Williams. Pindaith gynta. Y more bach y byd y crewyd pob peth byw. Ond, pindaith gynta meddech chi? Yr wy, neu'r iar, neu'r ciw? Fe dyfodd Derwen dal dan effaith glaw ac gwres. Ond p'un ddaeth gynta, pwy all ddweud? Y dderwen fawr neu'r mes? Daeth blodau gwyllt a ffrwyth i guddio noeth ni'r wlad. Ond p'un ddaeth gynta, dyna'r pwnc. Blodyn neu ffrwyth neu'r had? Daeth llewod, teigrod, eirth a'r eliffant o tew. Ond p'un ddaeth gyntaf yn y byd? Y lliw neu'r cynnau lliw? Holi'ch tad a'ch mam o'r bobl ddwyth i gyd. Does neb a wyr yn iawn sut bu y more bach y byd.